Esta noche contamos con la presencia indiscutible hoy en los controles de iluminación, la presencia de mi amigo Freddy Krueger. En las tornamesas mi compadrito DJ Camaleón. Damas y caballeros, amigos, contamos con la presencia indiscutible del creador y fundador de este equipo de sonido. Comandito Misael Oliaxor. Damas y caballeros, contamos con la presencia de su servidor, su gran amigo de siempre, el famosísimo y el auténtico Rigaca. Bienvenidos sean al 15º aniversario de la señorita Catherine. Prepárense para disfrutar un agasajo de música totalmente diferente hoy. Bienvenidos sean al Salón Ejidal. Esta noche la presencia y participación del auténtico sonido. Sean ustedes bienvenidos, damas y caballeros, hoy. Damas y caballeros, sean bienvenidos hoy en esta noche. Bueno, pues queremos que todo el mundo baile, goce y se divierta a través de nuestra música. Damas y caballeros, esta noche la presencia de un amigo de siempre sonido italiano. Damas y caballeros, hoy, porque nosotros venimos para que tú te diviertas hoy. Bueno, pues señoras y señores, es un gusto estar de nuevo con toda mi gente libre de San José Ticomán, a toda esa linda gente que, bueno, pues nos acompaña, toda la gente que nos acompaña directamente desde Escuadrón 201, claro que sí. Bienvenidos sean hoy al espectáculo de la música sabrosa por parte de su amigo italiano. Y esta noche el auténtico y el original. Damas y caballeros, bienvenidos sean al espectáculo de música familia italiano, claro que sí. Señoras y señores, bueno, damas y caballeros, solicitamos nada más y nada menos, bueno, pues la presencia, claro que sí, de la señorita quinceañera y su papi, claro que sí, de la señorita quinceañera hoy. Y bueno, pues, por parte del amigo